Sisebenza nge-bonds ka-3, 04 no-5. Sifuna ukwenzani ke? Sifuna ukuqinisekisa uba abantwana bayayazi uba u-4 umzekelo wenziwa ngu-3 no-1, ngu-2 no-2, ngu-0 no-4, ne? Mamela ke, sisebenzisa ziphi izixhobo? Sisebenzisa iposta. Iposta yam ke yeyobanceda babone uba eli nani lenziwa ngubani nobani, ngubani nobani. Apha ke as abafundi bona basebenzisa ii-blocks, apho bazawuthatha ezi blocks baziqhekeze bathi mhlawumbi, oh, u-5 wenziwa zizinto ezintathu neento ezimbini. Encwadini yabo ke kukho ii-diagrams ezahlukileyo. Umzekelo apha yi-cherry diagram le. Bayabona ke basebenza ngo-3. U-3 wenziwe ngubani nobani, u-3 wenziwe ngubani nobani. Ezi ndlela zahlukileyo ndithetha ngazo. Siphinde ke sibe ne-table yee-bonds. Nalapha yinto enye qha ibhalwe ngohlobo olungafaniyo. Umzekelo apha siyabona sisebenza ngo-5, u-5 wenziwe ngu-2 no-3 njalo njalo. Siphinde sibe nendlu yee-bonds. Nantsi indlu yethu yee-bonds iyasibonisa apha ngokuzotywa, apha isibonisa ngantoni? Ngamanani. Siphinde ke okokugqibela sibe nantoni? Nezivakalisi zamanani. Sifike ke kweyona ndawo ndiyithandayo, ii-games. Ezi kaloku zifuneke zigxininisile, zibonisa umntana uyayazi le nto ayithethayo. Sinegame yokufihla usebenzisa ikopi, sibe negame yokuwela umlambo.